Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3, 15 hari bulan 12, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah dekat berjalan ke bajet 2022 enggau manah serta mungkur semua perkara ti ulih mai pengelantang ngagai semua keluarga Malaysia. Ia tingari ke Perintah Besai bersemaya dekat guna kuasa ke diberi ngagai ia ngau cukup manah. Menteri Besai percaya ngau penegap sebengkah-sebengkah pentadbirannya dekat berpanggai bergaya kerja ti manah serta nyulut. Rang Undang-Undang Perbekalan 2022, Bajet 2022 ternyediakan ke agih belanja 332.1 bilion ringgit ianya pemadu besar bak sejarah bajet menua Malaysia ngau tuju dikena mulai ke pemanah ekonomi menua ti napi penanggul ke tegal COVID-19 dibantai ke baca kedua kali bak Dewan Negara sehari itu tadi. Menteri Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz bab pengawal alai mantai ke rang undang-undangnya madah bajet ti berambai kejaku keluarga Malaysia makmur sejahtera tu berpelasar ke tiga batang perkara ianya negap ke pengawal mulai ke pemanah numbuh ke daya tahan ngau nyungkak pemansang ke baru. Rang undang-undang tu ianya bajet keterubah bertuai ke Menteri Besai ti dikemendar ke bab peringkat komuniti di Dewan Rakyat kemari sepengudah 13 hari timpuh berjurai ngau nyimpul jurai ti diatur berengkah hari 22 hari bulan 11 tu kemari ti dipasuk tiap bengkau upis menteri ke Bekaul. Dewan Rakyat ngemendar ke langgur bajet 2022 kena 18 hari bulan 11 tu kemari. Kerajaan akan memperkenalkan Upis Menteri Dagang Temuai Art Ngau Main Asal Motek merangsang pemekoi industri dagang temuai di Malaysia maksud ke buah penemu ke baru dikena ngasil ke produk dagang temuai Tinarit Ati. Menteri Dagang Temuai Art Ngau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri madah tu dikena nentu ke Malaysia nyadi menua ti dulu agi ditapat ke bala temuai ari dalam ngau menua luar. Datuk Seri Nancy madah caranya berguna dikena nentu ke sektor dagang temuai di menua tu sedia nerima penatai temuai ti mayuh udah pintu penama menua dibuka baru ngagai orang di serata menua. Upis Menteri Megat dekat bergempung ngau kompeni luar dikena merangsang orang meranak ke pukuk atau ke orang berkaul ari perintah menua ngau agensi dikena nyapai polisi dagang temuai menua Malaysia. Berbangunnya Datuk Seri Nancy dekat ke pemekuk industri dagang temuai di Malaysia nyengkau meraban orang dagang ke agi biak berkena ke teknologi baru ngelaku ke produk dagang temuai ti berpelasar ke main asal ngau daya pendiau penghidup di menua tempu. Ngena caranya main asal ke bisi di Malaysia ulih dipedak ba orang di serata dunia ngujung ke tu ulih narit ati bala temuai raun ke Malaysia. Datuk Seri Nancy madah ke penyampau hasil orang ari menua luar ke datai raun ngagai menua tu ba tahun 2019 ianya 85 bilion ringgit lalu ari dalam menua tu ianya 103 bilion ringgit. Kepala Menteri Sarawak meri terima kasih ngagai semua kaban parlimen ti nyukung rang undang-undang RUU Perlembagaan Pindaan 2021. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg endang ngelalu ke pengawal ubah RUU-nya kelebih lagi bab perkara 160 bracket 2 tinerang pasal Sempekat Malaysia ti mai erti persekutuan kelimpah hari Sempekat Persekutuan Tanah Melayu 1957. RUU yang megak masuk ke Sempekat Malaysia 1963 nyengkam annex tambah ianya Komiti Antara Perintah ngau ICG ti nyadi sebagai hari perkara ke bisik bab Perlembagaan Malaysia. Ke bisik bab Perlembagaan Terima kasih kerana keluhuran undang-undang itu terjaga dan saya bagi pihak GPS ini menjadi satu daripada perjuangan kita di pihak GPS untuk mengutamakan Sarawak. Ia maksud kerja kutu udah pengawal nyerah ke Warta Rizab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri hingga Surat Palak Tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri ke Sitak Krian di Seratua. Dulu agi hari tu Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari nyemetak benar madah ke pengawal nyukat tanahnya enang dikena nentu ke orang ke bempu tanah boleh dokumen ti sah. Ia madah pengawal nyukat tanah ni ke Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri endang belalau ke bukti tisah sebedau surat palak tanah dikeluar ni ke Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri kelimpah hari dikena nyeliah tu bertindih. Polis Sarawak udah muka 46 iti kertas pansik kenyau ari 30 hari bulan 11 nyentuk ke kemari. Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail madah, kertas pansik ti dibuka nyengkaum nitih ke Seksyen 223 Undang-Undang Arus Penyambung enggau Multimedia, iya nya salah nguna media rama enggau nitih ke Seksyen 509 Kanun Keseksaan ketegal jaku petenah. Datuk Aidi madah 10 kompaun ti bulih RM35,000 udah dikeluarka sekumbang 9 hari udah bekimpin. 2,265 permit polis mega udah dikemendarka ngagai pengari enggau parti ke bediri minta pilih. Kita akan mantau lah ke atas apa nama semua aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan oleh mereka lah, dan jika ada terkesan mereka menjalankan apa nama ataupun berlakunya ketidakpatuhan kepada SOP yang telah ditetapkan oleh pihak-pihak, kita akan bicarakan lah untuk kompaun dan sebagainya. Datuk Aidi Mansur ke jaku tu ba Mes Pegawai Kanan Ibu Pejabat Kontijen IPK Sarawak, Kuching. 220 ikut orang ke bempu tanah di Krian Seratuk sehari itu tadi nerima surat palak tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri bak sebengkah pengerami ke diatur bak Dewan Serbaguna Ladang Kelapa Sawit Roban Selatan di Seratuk. Surat palak tanah ke diserahnya mungkur 90 lot tanah ke udah disukat ngau cara sikuk-sikuk ngena inisiatif baru program nyukat tanah NCR, lalu 181 lot ianya kanan dua ti dikemansang ke Salkra. Dokumennya diserah ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Sama bisi diserah ianya 3 Warta Rizab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri ngagai 28 buah rumah panjai nyengkaum kandang Mapar Babang Rimbas, Karangan Rusa Ulu Krian ngau Kedap Mula, Awiak bak pemesai tebulih 4,767 hektar. Upis Tanah ngau survey bak sebengkah penerang madah 15 kanan dur di Kria udah disukat ni teka Seksyen 6 KTN ianya bulih 43,883 hektar. Hari penyampaunya 12 kanan dur ianya 32,803 hektar udah diwarta. Genturung pendiau raban bangsa Iban di Kubung hendak kena tinggal ari arus pemansang infrastruktur. Sida megak disediakan ngau mayuh agi infrastruktur ngambil hendak tinggal ari dunia moden. Pemansang infrastruktur tu ianya baka Balai Raya, Dewan Ngau Jalai serta Gereja kelimpah ari projek pemansang ti dilanggur nerima sambut ke cukup manah ari orang di Kubung Limbang. Tuai rumah ngau mensia mayuh ti ditanya pengarang berita nyukung tiap bengkah projek pemansang ti dipejalai ke Bak Sitak Dun Bukit Kota. Kami rumah panjang ini sangat gembira. Projek banyak beri kerja, dia bantu kerjaan kepada kampung-kampung palaman rumah panjang atau rumah tingkat Batu Lapan Jalur Kubung. Kami harap ke kerjaan kedudi hari lah oleh nulung kami mayu hage baka kudeh. Aku merai besar terima kasih ngagai kerjaan di udah mantau kami ngelamato ada sukung tolong ada sukung makai ada sukung ngagak semua utai kena ulih ada ulau. Sangat berbesar hati kepada wakil pilihan raya nanti. Saya berharap wakil calon-calon itu nanti akan bawa banyak kemajuan di kampung Bukit Berayung berterusan. Sebab kami di sini betul-betul memerlukan bantuan. Banyak yang masalah-masalah dari segi pertanian, dari dalam pertanian, sosial dan sebagainya lah untuk membantu rakyat di sini supaya rakyat di sini pun dapat menikmati kemudahan-kemudahan dari kerajaan. Raban Nembiak Badun Bukit Sari di Lawas berguna ke pengari rakyat ke dipilih hila ulih mai pemansang timeruan bak sitaknya. Ngaul Raban tu megak patut diperundiang ke tiap ikut pengari ke berdiri minta pilih ngambil julu ati ngau peminta Raban Nembiak seruran didinga. Harapan saya supaya dapat memajukan lagi Bandar Lawas dengan pembangunan-pembangunan yang lebih lah. Supaya dapat menarik pelancongan dari luar seperti luar negeri ataupun luar negara. Kira tu nanti dapat majukan lagi lah Lawas. Majulah macam dari segi macam line internet tu yang susah lah, harap dapat kena tingkatkan lah, macam susah untuk online kelas. Boleh memimpin dengan baik, dengan keadilan agar terus maju, dapat Dapat lebih kurang macam apa pemuda ni diutamakan macam tu. Dun Bukit Sari deka diperebutka tiga iku orang iya nya pengari ari bakal Gabungan Parti Sarawak GPS Datuk Amar Awan Tengah Ali Hassan, pengari ari Parti Sarawak Bersatu PSB Alias Mel enggau pengari Parti Bumi Kenyalang PBK Riyah Basrah. Ke Dun Bukit Sari, 13,054 iku pengundi patut datai ngundi ba pengawa bepilih besai PRU Dun Sarawak ke-12 tu iya nya 6,709 iku lelaki lalu lebih nya pengundi indu. Projek pemansang enggau pemansik komoditi baka sagu ti diadang ulih nyungkak agenda ekonomi ijau di Sarawak. Kepala Pemesai Eksekutif Crown Research Zaidel Huzaini madah, tunga kuing industri tu endang chukup manah ngagai gaya dunya jam kediatu ke mega numpu ngagai pemansang ekonomi ijau. Aspirasi Crown adalah untuk melihat industri sagu ini berkembang secara circular economy. Jadi dengan perkembangan ini, insya-Allah industri ini akan lebih moden, lebih produktif dan lebih efisien dan seterusnya mampu untuk meningkatkan pendapatan-pendapatan pemain-pemain industri, terutama sekali pekebun kecil dan juga pengilang. Dan seterusnya menyumbang kepada ekonomi negeri Sarawak. Iya madah pengawak pemansik renggat keterubah udah mansut ke asil ianya ari pengawak tingena teda ai ari kilang sagu nyadi ke bahan bakar bio lalu dikena baru kilangnya. Renggat kedua deka mungkur pengawak nyedia ke gas ngagai orang ke semak ngau kilang sagu baka di Kampung Teh ngau Kampung Tabur di Mukah. Iya mansut ke jaku tu lebuh nyadi temuai ba program Randau Khas Pengawak Bepilih Besai Dun Sarawak ke-12 ti berandau pasal potensi asil pengeraja asal di Sarawak ke diatur ba Auditorium P. Ramlee di Kuching. Perintah Menua Sarawak madu ke Crown Research ngemansangka model menyaliran biogas termurni ari teda ai sagu ke guna bala mayuh. Ikan laga tauka dikumbai orang beta sebansa ikan ti dikerinduka orang di Miri kelebih agi raban nembiak ke alai ikan tu ditupi tauka nyadi pengawa ke dikerindu lebuh maya lepa. Ulah ikan tu ti dirindu muka singap lebuh nyemerai nyadi utai ti ngasuh orang rindu nupi ikan laga. Chairman Kelab Pecinta Ikan Laga Miri, Japa Ahmad madah, kelimpah ari nyadi pengawa ti dikerindu, nupi ikan laga mega ulih nambahka penatai pemisi. Harapan kepada semua yang untuk yang penganjur-penganjur teruskan hobi, this hobby making money, serious, hobby making money. Ikan laga ti berega beratus ringgit siku nya mega ngujungka orang rindu nupi ikan tu. Orang ti rindu ke ikan laga mega majak betambah ke alai tu ulih dipeda ba penyampau orang ke enggau masuk pekit Laga Miri Beta Open Battle Volume 2 di Miri apin lama ke udah. Nya alai Kelab Pencinta Ikan Laga Miri 2021-2022 bisi ati deka masuk ke pekit tu ba peringkat dunya dalam kalender dagang temuai Miri. Pengari Gabungan Parti Sarawak ke sitak Dun Piasau, Datuk Sebastian Ting bisi bendar pengarap ke alai pekit ke bansa nya ulih dikemansang nyentuk ngagai tikas antarabangsa. It's huge. It's huge. Yeah, because this is the second time they organize that number of entries, 2,863. Iya mega nyukung pekit nya diatur ngasuh agi dikena mantu ngelaku ke dagang temuai di Miri. Berita nya tadi ngujung ke berita ai Iban kitai ke lemai tu titih ke SOP bas pemanjai pengawa bepilih Kaunsil Nengeri Sarawak ke-12 diatur hashtag kami milih yang sahih di berita RTM jadi ngotok aku Bumbawin madah kediri mupuk dulu.